Konnichiwa, Rhys Patchell. Come in. Hei, konbanwa, siwr i chi? So, fe wedi sy'n ôl wrtho fi? Konbanwa, nos beth dda. Nos y dda, da iawn, Rhys Patchell. Comba iawr ysgrifennu. So, i bwy ti'n wared hwn o bryd? Gweithio ni pwy sy'n hyfforddi di? So, wi mas gyda NEC Green Rockets. Ar yn o bryd mas, like, yn lle yn y 10 o 2 sydd fel awr tu fas Tokyo. A, yeah, wi'n ôl gyda Wayne Pivac, chasing another championship. A sy'n mae'n cymaru gyda rygbi yn Gymru? Angofio ar y foment, ond sy'n mae'n cymaru'n gyffredinol? Mae fe'n really wahanol. Achos, yn amlwg, fel enghraifft, i ni, Nick Phipps yw'r sort of y chwaraewr rhyngwladol, un o'r chwaraewyr rhyngwladol arall sydd gyda ni. Mae 82 o capu dy fe, 82-84 cap dy fe dros y Wallabies. Mae fe newydd cael anaf, a mae'r mewnwr sydd yn cymryd i lefe yn gweithio'n HR yn y cwmni. So, mae real ystod eang o gallu. Mae Marw'n awesome. Mae fe'n gweithio'n galed. Mae fe basically yn byw fel pro, ond dwi'n cael ei dalu ceinig ychwanegol am chwarae dros y cwmni. Ond eto, fydd gwaith ar gyfer gweddill i arfa fe, unwaith mae fe'n stop o chwarae rygbi, eithaf mewn yn eithaf weithio i'r cwmni tan bod yn 60. So mae fe'n wahanol iawn i beth i ni'n gyfarwydd gyda Nghymru. Well, bod ni'n cyfri dechrau edrych ar y model a dwi'n credu. Na, wy'n credu, agos mae dyle boes paratoi am sy'n mynd i benni rygbi, dwi'n credu. Anyway, so, ond sydd ti'n ymlaen ar iaith, a sydd ti'n ymlaen a, ti'n bod, byw, ti'n bod, yn Japan. Mae'n wahanol iawn. Yeah. Mae'r iaith yn heriol, a ie, mae bywyd o ddydd i ddydd yn really ddiddorol, achos mae pawb mor barchus i'w gilydd, does neb yn gwneud sŵn yn y stryd, mae siarad ar y ffôn pan ti'n cerdded, neu pan ti'n mynd i'n y siop is a big no-no, ti ddim yn gwneud hwnna o gwbl. So, Ti'n stryglau dy Jim? O, fi siarad. So, pan ti'n dod gytre a wedyn ti'n mynd i'r archfarchnad i godi swper am y nos, a mae pobl jyst yn gwthio heibio ti, mae fe bach o readjustment. Ti'n oce dy'r bwyd mas na reis? Fi siŵr bod ti, ond... Yeah, ar y cyfan, mae criw da o boes tramor dyn ni sy'n ni wedi ffeindio, pidwch yn feirniadu am hwn, ond mae'r possibly restaurant Mexican gorau wedi bod yn bod. Yn Japan. Un station lan ar y lein drenau. Ond ie, mae fe'n briliant, a fi'n credu rhan o'r holl beth i bod rhaid ti tywlu dinan mewn iddo fe. Mae lle ramen briliant dyn ni bod ti 10 munud o wac o'r tŷ. Mae'r llefydd sushi hyd yn oed fel chain restaurant sushi yna yn angredadwy, a mae bwyd yn really good value ac yn beth o mas. So, ie, briliant. Os chiffi ali gael e? Na, does dim anffodus, does dim chippy ali dyn ni, a wi yn gweld eisiau, wi'n really licio fish and chips. So, pan wi'n dod gytre, mae rhaid fi fod yn ofalus faint wi'n bita, ond wi'n trio le a cael un chippy mewn pan wi'n dod gytre. Fe heblaw am dy raig heledd, beth, unrhyw beth arall ti'n colli gytre yng Nghymru? Ond am fish and chips fyd nawr? Yeah, fish and chips, yeah. Wi'n credu... O'n i'n, ti'n meddwl, mae'n mynd i'n sôn o'n really ddofn nawr, o'n i'n credu bod hiraeth yn beth go iawn. O'n i'n meddwl bod e just yn this, like, really wishy-washy thing oedd pobl yn sôn am beth, ond oedd ddim yn beth go iawn. Ond, ti'n meddwl, erbyn bod ti'n cyrraedd, so stint hera wedi wneud mas nawr fel 10 wythnos, 11 wythnos, ac erbyn hwnna, o'n i'n barod i ddod gytre, o'n eisiau'n ffix o Gymru. A to be, mi eisiau ni weilon gyfarchadau wrth ti, achos sôn am heledd, chi'n disgwyl, eich babi cynta chi. Fe dy Gwanwyn? Ie. Gwanwyn? Ie. Ddim yn bell off nawr, mae Hels... Ie, mae'n champ yn dweud, roi lan gyda fi'n tredi i bendro'r byd er mwyn bod yn Japan a dal y ffort fan hyn. Na, mae'n ein briliant. Ti'n dod nôl ar gyfer y genedigau? Ie, na, dyna'r bwliad. Dyna, that's the joy o cael Wayne mas na fe. Mae fe'n deall y sefyllfa'n iawn. Obviously, llongwch chi ar y jiff as well. Dy ci, tight. Ni'n mwyd. Ti'n bod yn gwylio'r y chwe glad, bod ni'n siarad amdano fe, cyn bod ti'n mynd yn gyflym, ac sy'n lot yn ni siarad. Agos. Ie, na, ti'n cael y llygad arno fe. Yn amlwg, mae'r time difference. Wi'n gweld y sgôr a wedyn wi'n penderfynu faint o'r gêm wi'n mynd i fast forward o trwyddo fe. Ar y degau, mae rygbi rhai'r gwledydd eraill wedi bod yn arbennig a wedi joy o watcho fe. Ar y degau, mae beth i ni wedi chwarae fel Cymru wedi bod bach yn siomedig, ond na fel mai i fe.
Diolch am siarad gyda ni. Rhys Patchell, pob lwc dy'r babi, a wyl ni ti nôl ma cyn bo hir gobeithio. Diolch, Rhys. Diolch, Rhys. Diolch, Rhys.